Iya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama aku datai becherita kita, merindang kita. Ngena cherita ke endang udah disediaka aku ngambi ke bisi dikena kita gali lemai legi pia deka aku. Nya kebuah nyu pisit ngenatai kediri. Nyadi au ngambi ke nyamai agi ngambi ke rindu agi tauka pandak agi dinga penatai aku sekali tu peninga ka nampung ke kita cherita muling. Ba tusun ke 14. Nyadi tusun ke 13 cherita tu deleka ka aku nangka muling iya ke bejalai nuju sida tiga ke manik munsuh nya tadi berani muling tu duduk kediri atas batu dia. Nyadi sida tiga ke mandi kenu ko cherita nyau tepeda ke muling lalu angkat melit ke sirat tembu sirat da belit sida lalu megai sangkuh. Pia deh ko. Nyadi ba runding sida tiga nya legi deh sepe tak berani bisa deh kitu pia deh ko. Sida tiga gamal ke baka dek nya perut gentung nyau rutu-rutu. Pia iya ga pandak. Nya anang guai tak munuh ai kenyit. Perinsa kitai dulu. Tu sigi munsuh tu peda kita pendiau nya. Tang iya ngumba kediri berani kitu. Pia deh ko sida tiga iya. Muling tu ninga sida tiga ke munyi nya. Lalu bejaku Muling. Anang guai beperinsa-perinsa unggal. Ni tau bepenyatik-penyatik pangan diri. Aku ke datai kitu ka meda kita tiga ke mandi. Kita nyuka ngemai bebunuh. Pia deh ku Muling. Nyadi kenu ku cherita. Tak nundi munsuh tu. Pia deh ku sida tiga nya tadi. Kenu ku nya. Nyadi maya nya. Sida tiga tu kenu ku cherita bela ka berebut ah enggai alah ari pangan diri. Kebuah iya ke enggai alah ari pangan diri laban munsuh siko aja deh. Sapa bagi sida tiga iya tebunuh ke nya legi. Nya meh ngempu pala iya munsuh siko aja baka nya. Nyadi sida tu tiga tu sama kering sama tegal kenu ko nya. Nyadi malu enda lah ari pangan diri nyadi nya ka berebut sapa ke lanchat agi. Nya ke bulih iya. Nya baka nya ku chara orang kelia ngiga rita deh kenu ko. Nya nama deh iya meh. Muling baru angkat baru ka bejaku ngerandau sida tiga berani Muling tu. Muling tengah-tengah kenu tu. Dia meh sida tiga iya laban ke bela enggai alah ari pangan diri. Nyau bela kejeru sangkuh sida tiga iya ngentak ngagai Muling kenu ko. Nyadi Muling tak lanchat endal ga maya nya. Tang kechit Muling ketisi. Nasib sangkuh sida enda besaruk pangan diri. Enti sangkuh sida berasuk pangan diri, sida iya empu kena. Tang sangkuh si salah tadi deh, Muling lalu nyilat sangkuh sida iya. Tang Muling enda ngena sangkuh iya. Ngentum sida nya nyilat aja duku muling udah sintak iya. Kenu ko. Duku muling tu enda besai laban nya rantung duku tuai rumah Banyang suba. Dekambuh iya nyu mit gi duku nya. Nyadi taja pe mit nya tajam kenu ko. Nyadi meda baka nya dia meh sida tiga enta dek enda ngena duku sida tiga sigi sangkuh nya danda ke. Ngulang baru meda muling tak salah sekali numbuk. Ngulang baru tentak sida sangkuh. Sekali tu enda patut pia deh ko. Sekali tadi engka iya sigi ngering diri. Tu nyau kedua kali ngentak enda patut salah legi pia deh ko. Tentak ke sida tiga seretai meh. Kenu ko Muling lalu baka ke ngerandang kayu ngerandang baur enteran sangkuh sida nya. Enteran sangkuh sida iya putus magang-magang. Apu. Pia deh ko Muling. Iga ga kita ngambi kayu sengapa ke enteran sangkuh. Anang baka nya. Iya enti munsuh sigi amat ka bebunuh kitai mati kitai. Ka ren kita nyudah putus nya. Pia deh ko Muling. Mua sida tiga kenu ko cherita nyau puchat kelat. Sida tiga tu enda manyung ari tebing ai nya laban munsuh nya siko aja. Endang kira sida iya ulih empa. Nadai utai dipanyung ke. Diperebut ke agi. Mayuh agi orang berebut ke nya siku. Malu agi sida iya. Ari nya sida iya bela sapa ke ka bedengah Muling. Sida enda nemu nama nya ke Muling. Muling pun empai menemu nama sida tiga nya. Laban sida tiga nya tadi nadai bepadah ke nama. Empai betanya nama-nama meda orang ke bisi datai lalu ka dibunuh. Aa nya kebuah bela empai betanya ke nama kenu ko. Sida tiga tu sigi orang ke rengkar deh. Nadai tau meda orang bukai datai kia kena dikelala. Aa sigi dibunuh sida. Nya sida tu sigi ukai orang ke betanya-tanya ke nama enda entu ka betundi sida tu. Kenu ko nya nyadi meda baka nya. Sida tiga tu tadi kenu ko ba bela nyintak duku magang-magang. Nyadi sida iya meda duku muling tak jauh mit ari sida iya kenu ko. Sangkuh sida udah nadai guna udah putus magang enteran sangkuh enta deh. Enda meh muling ngambi enteran sangkuh ke udah patah nya. Sida enda meh ngambi nya. Nyungai nyadi dikena. Muling bisi sangkuh muling tang muling sigi enggai ngena sangkuh nyu baka nyadi ke terabai iya laban terabai iya tadi enda dibai. Tinggal ba dua iko ke enggau au tiga iko din. Iya ke iya ke enggau din kemari Sudin Sudin Busur enggau tuai rumah Kibong enggau Nengkilun ke nya mandi tadi. Ha nyadi sida kenu ku cherita Muling ke belaban enggau sida nya dia tak lubah ga gaya Muling tang meh bangat te enda ulih kena depantap sida nya. Leka kitai muling ke bepantap enggau sida tiga nya. Diatu kitai ngenang sida tiga iko ke enggau muling nengkilun ke orang ke mandi tadi. Nyadi sida iya ke nengkilun ke nya kenu ko nya mati muling nya lagi. Amat lanchap iya. Taja pia mit, taja pia pandak, taja pia gemuk. Tang agi lanchat. Tang lama laun sigi mati. Orang tubuh tiga. Orang tegal magang kering. Pia deh ko. Sida tiga enta deh. Sida nya enggai munyi, enggai angkat ari endur nya keran ka ngelila ke muling. Enti muling nya mati, nyu pulai sida tiga nya baru sida tiga iya ke sida kibung, sida busul, sida sudin ka ngangkat ke empu ari endur nya. Pia deh ko. Laban kebuah enggai ke orang tiga iko ke kering nya meda. Nyu manjung kangau ke orang. Aa tumu sida belaban. Aa nya kerengka utai ke takut ke sida tuai rumah kibung kenu ko nya. Iya ka ngayau tang ngembuan ati ke enda entu berani ke nya. Ukai takut tau. Enda entu berani. Nyo nama de sida iya dia tadi tenda empesap leka mata ngelila ke muling. Nyadi kenu ko cherita. Nyau ke puas, Muling nyu enda entu ka ngayam sida iya. Agi ga Muling tu tadi, kira ke udah puas nundi sida nya, udah bisi enda sida tiga nya nyu sengah-sengah taja pe nya baru udah mandi bepantap enggau Muling siko aja. Muling lalu merawai ke iya kedua iko ba mua iya. Laban siko ari belakang, dua iko ba mua iya ke ngelaban Muling. Tiga deh. Tet perawai ke Muling ngena duko iya nya tadi. Peda seretai putus ah. Pala dua iko iya ke ba mua tadi. Nyadi iya ke ba belakang kenu ko enda mejugau lalu mantap tudah Muling. Peda tebedegong belakang Muling. Amat pama iya. Tet tibu munyi iya nya. Pantap nyempa pemalat iya udah Muling pia ko ati sida tiga din. Iya ke nengkilun tadi deh. Tang Muling sekali dipantap sida nya tak enda geledi Muling. Iya meh Muling nguing udah duko nya terengkah udah dua iko ke ba mua nya sertai pala meleka iya nguing ke belakang lalu nawih siko ke ba belakang nya ngena duko nya pan putus pala nya. Nyadi kenu ko cherita sida tiga tu. Laban ke enggai manjung enda nemu utai orang ke derumah din. Nyadi sida tiga tu dor tarit muling keteluak bangkai pala iya aja debai muling. Kenu ko muling lalu minching pala nya hari endang sigi udah lemai amat amat dibinching muling ngagai sida tiga ke nganti din tadi. Nya sida tiga nyu gegetar meda muling minching pala tiga igi nya kiya enda nyadang muling ke kenya. Tu baru sida meda penegal enggau pengering muling, kebal agi muling enda entu ulih pantap. Tang sida iya agi betanya sapa muling laban muling tu tak perentung, perut gentung rutok-rutok, rutok-rutok ku orang. Dulu perut iya nya enti bejalai deh. Tang meh maya ke pantap tadi lanchat amat deh peda sida iya. Kena belakang dema ku orang enggau duko. Enda meh iya telih tadi. Nya sida tu alit ati bela meda magang sida tu sekali tu. Nya baru tuai rumah kibung nemu angka amat muling ke narit perau suba. Pia deh ko. Sida sida iya dia ko tuai rumah kibung. Nyadi Sudin enggau Busur endang sigi udah madah amat sigi iya ukai kami dua pia deh ko. Nyadi nama deh muling. Udah datai ba sida nya, sida tiga iya muling lalu ngemai sida nikal ngagai bala ke mayuh din tadi ba langkau pemasuh. Kenu ko. Datai din nyaut kenyit sida iya meda muling bisi megai pala tiga igi. Sida lalu nanya kenu ko apai muling pan nanya, Apu. Pia deh ko sida din. Sapa ke bedengah nya ti igi deh? Ih, sapa ke megai nya meh bedengah iya. Pia ko sida tiga iya ga. Muling enda bejako. Nyadi kenu ko cherita, apai Muling nya tadi gini laban ninga orang nyebut munyi nya ka pepedih ati iya. Laban enda sigi enda patut Muling nya bedengah. Nundi anak aku sida tu pia deh ko iya. Baka ka ngeransi pendiau mua iya. Amat. Pia deh ko. Amat Muling bedengah. Kami tiga tak ngelila aja. Muling tak nitih sida ke mandi kin. Pia deh ko. Tuai rumah Kibong. Nyadi kenu ko cherita nya baru gindi badu pedih ati, badu jai mua. Laban ninga tuai rumah Kibong madah Muling tak nitih ke orang ke mandi kin. Angka orang ke mandi enda ngadang nya pantap iya nya nya ulih iya pia tang empai ambih cherita kenu ko. Udah nya baru Busul enggau Sudin nampung cherita tuai rumah Kibong. Apu amat nya pia deh ko sida iya. Tak asai ke enda pechaya. Kelalu ga kita tiga ngemelik ke tudah Muling. Kita tiga kini bedengah nya depadah ke Muling. Pia dek kumbai kita Muling. Pia dek ko. Ndai amat ah ukai kami tiga endang Muling. Tanya iya empu pia dek ko. Ha nyadi nama deh sida nanya Muling. Eh amat meh nya. Sida iya ga mandi enda ngadang. Lalu ku temba tembo ke. Enti iya ngadang ka pepedih ngelaban tiga iko tu dek meda pemesai pala tu. Pia deh ko Muling nya. Nyadi kenu ku cherita enda memunyi. Tuai rumah Kibung, Busul enggau Sudin ninga cherita Muling laban utai ke disebut Muling nya enda baka utai ke nyadi. Enggai ga sida nya nimbal laban bepantap sida iya ukai tak munyi ke Muling benung orang enda ngadang benung mandi dipantap ukai pekenya nya. Tang tuai rumah Kibung, Busul enggau Sudin Tau enda becherita. Amat tusah laban tu nama sapa ke nutup mulut sida tu neh. Ari nya enda temu sida iya kumbai ta benasib amat muling laban ke berani mansang kin kenu ko nya. Nya nama deh sida iya kenu ko nganti maya ke chukup endur ka ngabas pengerapit rumah musuh. Laban muling tu tadi. Udah bedengah tiga igi. Sida iya enda berani ngabah pengerapit rumah maya nya laban nya agi tumu. Kira tumu nyu lemai deh muling ke pantap enggau orang tu tadi. Kira nyu sila silau kenu ko. Nya. Enti sida tu manjung tadi tentu orang ke ari rumah nurun nasib amat. Sida tiga nya enda manjung. Ha. Nyo nama deh leka kitai dulu. Bala sida muling nganti endur ke chukup sida ka ngabas pengerapit rumah musuh. Diatu kitai nyu ngenang orang ke ba rumah nya kenu ko. Nyadi sida ke ba rumah nya laban endang baka ke ngelama tu sida iya ke dia. Enti hari lemai endang sapa ke dagih nyaga mua kuta maya nya dikerandau ke dulu sapa bagi sida iya. Enda kurang ari tiga orang ke bejaga. Kenu ko ukai entu orang sengapa ke asuh bejaga. Nyadi ke bendar iya tadi. Sida tiga iko nya meh dasuh nyaga kuta sehari nya. Tang sida tiga iko nya tadi danti datai nadai datai. Enti datai nadai datai. Endang sigi orang keria magang nya. Bedau manok sabung orang ke lima iko nya. Tu baru tiga iko iya ke udah rebah nya deh. Iya ke lima iko ke dipeda sida tadi agi nya. Iya udah pulai dulu. Tu iya kena nurun udi tadi. Kenu ko nya. Nyadi danti datai nadai ga pulai. Nama sida tu kini sida tu tadi. Orang nya udah ka berengkah tau berengkah bejaga maya ditu laban kitai tu nyuka mulai kediri ke bilik. Pia deko tuai rumah sida iya. Ha. Nyadi kenu ko cherita kepuas sida nganti. Meda sida tiga nya nadai datai. Eh, kada ne udah ba mua kuta. Pia deh ko tuai rumah Dadup. Ah Dadup tuai rumah tadi au. Nyadi kenu ko tuai rumah Dadup lalu nurun ngagai mua kuta. Peda tak nadai sida tiga dah. Apu kini sida tiga tu enda kala ngelaun tu. Sida tiga tu pia deh. Enda nemu sida tu tadi. Enda nemu sida tiga nya ke. Udah rebah dedai din deh. Nya. Nyadi meda nya ke nadai. Uih. Uji kangau ke. Meda sida tiga nya ke nadai datai. Dia meh tuai rumah Dadup lalu ngasuh bala sida tangkal sida usan madah ngagai Sagau Bunyin enggau Nyalap. Kenu ko. Kangau ke sida tiga nya. Sehari tu awak ke sida tiga ke bejaga. Enda temu kini ke tinga tunga sida rampia kang enggau belili tadi. Bisi meda tadi tu nadai pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita lemai nya Sagau, Bunyin enggau Nyalap asuh sida iya nyaga kuta. Nyadi lemai pegila. Awak sida tiga iya ga. Angka kini enda sida tiga tu enda nemu kitai. Orang tu te bisi pengawa bukai enda madah. Uji madah kitai ngambi orang nemu nukar kitai hari lemai. Pia deh ko tuai rumah Dadup. Tuai rumah Dadup pen enda menemu. Nyadi nama deh Sagau Bunyin enggau Nyalap lalu nurun ngagai mua kuta. Endang sigi bisi gaga sida endur duduk ba mua kuta endur belalai endur ngipa. Enti munsuh bisi enda entu meda sida nya. Kenu ko. Nyadi udah ditukar ramping akang enggau belili enti deh. Udah tukar tubuh tiga laban nya ke nadai datai. Kenu ko cherita. Nyadi leka kitai sida ke udah betukar nyaga kuta. Diatu kitai nyau ngenang. Bala pengayau orang ke rumah Sengiang, rumah Kibong, rumah Banjang, rumah Umping enggau rumah Nuga mayuh amat sida tu. Iya ke ka mansang ngayau ngagai rumah panjai munsuh tu. Maya nya tau enda endur ngabas pengerapit rumah munsuh tang ukai. Endur nyerang pia deh ko. Nyadi sida tu tadi lalu basuh asuh kenu ko cherita ngabas pengerapit kuta nya. Ngai ga ngasuh orang ke sengapa deh ngai ke lain utai dipeda lain ga utai ditusi agi. Endang orang ke tau dikarap ga. Nyadi kenu ko cherita sida iya lalu ngasuh Sudin enggau Busul. Ngabas kuta begulai enggau tuai rumah Kibong. Tuai rumah Kibong tu sigi ka enggau belama laban iya ke ngempu aum suba ukai enda rumah iya ke udah dalah ke munsuh. Nya iya ke bendar agi. Nya iya enggau belama-lama. Nyadi kenu ko Sudin enggau Busul madah ke empu enda ih ka ngetu nyau penat. Puah ke duduk nengkilun ke orang mandi. Ngelak ke orang bukai ga bayak nya ukai nyerang. Ngabas kuta aja. Pia deh ko Sudin enggau Busul. Nyadi dasuh siko. Enda entu ka. Dasuh siko enda entu ka. Nyadi kenu ko cherita. Bisi enda mulut Sudin enggau Busul ka nyebut ngasuh Muling. Nya ngasuh Muling ngabas kuta. Tang bala sida ke dia enda setuju. Kebuah enda setuju Muling udah lelak bepantap ngelaban munsuh pia deh ko sida. Ukai nyamai bepantap pia deh ko sida tu tadi. Heh pia deh ko bala ke bukai. Ukai nya bisi lelak Muling nadai bepantap nya tadi nadai belaban orang benung mandi nya. Pia deh ko sida kedua nya nyadi meda bekenya kenu ko sida keran ka ngasuh Muling meda Muling ke udah bulih pala tadi. Nyadi apai Muling iya ke nama Gini enda iya ngasuh enti kita bukai enggai awak ka aku ga. Pia deh ko Gini. Nyadi nama deh meda gini ka tuai rumah banjang sigi enggai jauh manah tuai rumah banjang tu kenu ko. Nyadi nama deh orang ke ngabas kuta tuai rumah banjang gini enggau tuai rumah kibong sida tiga iya aja muling enda enggau ngabas kuta laban tu ukai nyerang enti nyerang lagi enda muling ngelak sida nya. Nyadi sida tu bejalai belubah-lubah meh enggai ke orang empai tinduk. Tang maya nya sigi dagih udah mupuk orang pulai ke bilik kenu ko nya. Nyadi sida tu tadi mupuk bejalai ari langkau pemasuh nuju rumah nya kia. Leka kitai dulu sida tu ke bejalai kia tadi. Diatu kitai nyu ngenang orang ke jaga kuta tiga iko nya tadi. Kenu ku cherita, iya ke jaga kuta nya Sagau, Bunyin enggau Nyalap. Siko ari sida nya tadi lalu madah ke empu ka bira kai. Ka bira kai. Kenu ko. Nyadi maya sida ke ka bira kai enta dek siko aja nyaga sagau aja deh. Eh alai meh dek tu kami dua bisi nyaga ditu. Tang anang bangat lama. Pia deh ko Bunyin enggau Nyalap. Dia mesagau lalu nurun kai kenu bira. Nyadi maya iya ke bira iya bisi ngindik utai ba kerangan tak lain-lain asai. Tang laban hari ke malam nadai utai dipeda nya. Tang utai nya sigi lain ukai ai kerindik enti ai lain nya tak licin-licin pendiau asai utai kerindik enda iya nemu. Nyadi bangkai sida tiga entara laban ke udah ditarit muling ke tisi te nya iya enda meda sekali kenu ku cherita. Iya nya tadi kepuas ke ngindik-ngindik utai dia. Tak bisi tindik ke enteran sangkuh. Enteran sangkuh kayu ke baka nya. Nyadi dame iya udah iya ke bira tu tadi dame te pegai iya peda tak sangkuh. Apu nama tu sangkuh pia deh ku iya. Sapa ke matah sangkuh tu ditu. Pia deh ko siti aja iya ke pegai iya enda iya nemu bisi tiga dia. Tak siti aja iya ke kena iya. Iya lalu pulai tadi berumban laban meda enteran sangkuh nya bisi da pendai ba pendai dia. Nyadi dikira iya sigi bisi orang ngempu nya enda nemu sapa pia deh ko. Iya tadi lalu bejalai ngagai sida tiga ke jaga kuta din. Bejalai ake iya madah peda kita. Tak bisi sangkuh temu aku ba pendai kita dia. Nemu sapa tu peda. Udah putus pandak tu. Pia deh ko. Kemaya anak sangkuh tu dia. Pia deh ko. Sagau bejaku enggau Bunyin enggau Nyalap. Eh. Kada anak sangkuh kita ke dibuai orang. Temu deh dia. Utai ke lama tikau ku deh dia. Pia deh ko. Eh. Kitai tu bela mandi sehari tadi nadai meda sangkuh ba pendai. Tu tak ba kerangan nya. Pia deh ko. Sagau. Agi ke utai ke asai ke nindik aku tak licin-licin tak lain asai iya. Pia deh ko. Nasib amat Muling ulih ngelalai ke bangkai tadi. Ti enda tarit Muling ke tisi dulu bangkai nya temu. Nyadi kenu ko cherita sida tiga ke puas ke ngayam-ngayam sangkuh nya. Ngayam mata sangkuh nya. Nyadi mata sangkuh nya tak manah amat. Peda besai daun sangkuh nya besai iya. Memang bisi tak empat tunjuk pia besai tang panjai nya. Nyadi asai ke kala aku meda sangkuh tu. Pia deh ko Bunyin enggau Nyalap meda mata sangkuh tu. Tang enda ingat dini aku meda tu. Pia deh ko mata sangkuh tu panjai iya ga manah bisi suran. Nyu kepuas puas iya ngingat ke nya tadi. Kenu ko cherita nya baru iya tingat apu. Nama tu tak baka sangkuh ramping. Nama tu debuai iya. Sayau tu enti enggai ngempu ka ku ngempu tu. Pia deh ko. Bunyin tadi. Au ramping ngempu sangkuh nya. Nya. Nyadi kenu ko iya lalu nyimpan ngujak ke sangkuh nya ba tisi endur sida ke jaga dia. Laban nya dipeda iya endang sigi sangkuh ramping. Kenapa meramping bangat tak muai utai begitu. Enggai ngempu utai beri kitai. Pia sida tu enggai ngempu lain ne. Sepi diri kering tegal. Enda ngenyadi ke utai lalu deba bebuai utai laban penemu ngaga. Pia deh ko nya. Nyadi kenu ko jerita sida tiga ke jaga nya tadi enda ati niki ke rumah laban enda nemu bekeni ko ramping tau temuai sangkuh nya. Kada ne nya kebuah sida tiga tu ke nadai temu. Pia deh ko orang ke ngasuh sida bejaga. Angka sida tu nyu bisi limpang ke bukai dulu. Pia deh ko sida sagau sida bunyin sida nyala. Kenu ko sida iya lalu majak bejaga dia. Nyadi sida iya majak bejaga dia, diatu kitai nyu ngenang bala sida iya ke ka ngabas kuta tadi iya nya Gini, Tuai Rumah Banjang. Enggau tuai rumah kibong. Sida iya bejalai lalu merening utai ke ba kuta. Nyadi sida nyau semak kuta kenu ko enda meh sida tiga nya meda laban sida tiga iya ke bejaga nya tadi sagau bunyin enggau nyalap tembu bekenang ke ramping ke muai sangkuh. Enda meda sida tu ke datai kia. Nyadi sida tiga tu ninga. Randau sida nya kenu ko nya nemu sida iya. Enggai nyadi dabas enda kuta enda sigi amat tegap dipeda ba mua kuta orang empai tinduk dia. Agi berandau nya enggai nyadi sida kia lalu nikal baru madah pulai ngagai endur sida kin. Kenu ko nikal sida tiga te nemu orang ke jaga kuta empai tinduk nya kebuah sida nikal. Nya datai ba bala mayuh dia madah rapit kuta pia. Orang ke jaga anak tinduk sigi bisi dia. Iya deh ko. Sida tiga ke bepadah tadi nya iya ke iya ke ngabas kuta. Nyadi rapit enda rapit chukup maya sigi diserang. Pia deh ko bala sida. Nyadi peninga au sida tu nganti maya ke chukup endur ka nyerang bala sida kibung bala sida. Muling nyadi jam kitai nyu umbas iya nyadi nganti tampung ke ka datai pegila kitai ninga endur sida muling nyerang kiya. Nyadi maya nyerang ila sapa dulu mansang aaa ila kitai ninga au pegila pegila ukai ila. Nyadi arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Nya aja ari aku sekali tu. Terima kasih peninga.